Yn enw i yw Emyr Davies a rwy'n gweithio fel rheolwr gwylfa i Adran Diogelwch Ffyrdd y Gwasanaeth Tân. Fi ma heddi i roi tyma bach o cyngor i chi i cael cadw chi'n diogel ar y ffyrdd y gia hwn. I gwneud yn siŵr bod y car yn ddiogel, mae rai paratoi o flaen llaw. Gofalwch bod digon o hylif i olchi'r sgrin. Gofalwch bod y sgrin yn lan a'r gwyliadau yn gweithio'n iawn. Os ydy'r tywydd yn rili wael, gofynnwch y cwestiwn. Os eisiau wneud y siwrne? Os byddwch yn penderfynu teithio, addaswch eich gyrru i'r amodau. Os byddwch yn gyrru mewn tywydd gwael, arafwch, achos mae'n cymryd mwy amser eich cerbyd i stopio. Y terfyn cyflymder yw'r cyflymder uchaf mewn amodau da, felly peidiwch ofni arafu eich cerbyd. Gofalwch bod chi'n cario pethau pwysig ydych yn y car, fel cot i gadw chi'n dwym, bwyd, diod, ffôn symudol sydd wedi chargio, torch, kit cymorth gynta a treiongl i rybuddio pobl eraill os byddwch chi'n torri lawr. Cyn dechrau'r daith, rhowch wybod i rywun le chi'n mynd a faint o'r gloch chi'n debygol o gyrraedd. Gwrandewch am y wybodaeth teithio diweddaraf ac ystyriwch wahanol ffyrdd mwyn i chi cael cyrraedd yn ddiogel. Rwy'n gobeithio bod chi wedi gweld hwn yn ddefnyddiol. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n wefan neu ar Facebook neu Twitter account ni.